nüüd oletame, et siin on mingid paraleelid, et no mis 89 oli lõppes, eks ole sotsialistlik marksismilinismis oli teadupärast ju ka teadus, kui te mäletate, see oli selle krah ja see lause, mis on minule või see lõik, mis on jäänud mulle oma tegemistest meeldes on see augustis 2022 ilmunud intervju Paul Kingsnorthiga inglise kirjanikuna, et võtaks teile siin veel kord Kaarliga me oleme rääkinud sellel teemal, aga Peetriga mitte, et siteerin siis Paul Kingsnorthi artiklis Scientism ja sex, mis ilmust äänsa teiuhtide 800 numbris, et lääne maailmaga on minu arvates midagi väga valesti ja mu meelest on tegemist just nimelt spirituaalse kriisiga. Kui ma vaatan viirusele või käimasolevale kultuurisõjale, siis tundub mulle, et tegelikult probleemid asuvad poliitilisest või majanduslikust tasandist palju sügavamal. See on ka põhjus, miks me ei leia neile poliitilise majanduslike lahendusi. Me arvame, et me oleme püramiidi tipus, et peale meie pole kedagi. Ajaloos pole olnud veel ühtegi ühiskonda, kus oleks arvatud, et eksisteerib ainult materiaalne sfäär. Mulle näib, et laiemas plaanis leiab praegu aset materialistiku maailmavaate suur kokkuvarisemine ja siis ta lisab seda mulle jõudnud, et see tundub mulle täiesti ilmne, aga kuivõrd ma ei suuda või viitsi selles kirjutada teaduslik artiklit, mis on ainus siis tundub see paljudele ebausliku jampsine ja ma ei saa sinna midagi parata, lõpetab ta oma mõtte siis, et veerand tundi jäänud umbes, et mis assotsiatsioone teis see mõte ja see on umbes see, kuhu mina olen oma kaevamisega jõudnud ja mul on see võimalus jah, et mitte väga selles kaevuda sinna allapoole rohkem, et ma mõtlen sellele, et ma elan Eestis ja plaanin elada veel Eestis, sellepärast, et mulle täitsa meeldib siin, vaatamata sellele, et ilm on vilets ja inimesed kohati pahurad, eks ole. Aga läheb soojemaks. Ja siin on nüüd selles mõttes selline huvitav aspekt, et meil alati, kui hakatakse rääkima sellistest veidikene, natukene võibolla teadusest välja jäävatest teemadest, siis kõik on viskavad ennast niimoodi valvel seisakusse, ütlevad, et me oleme siin kõige ateistlikum üldse seltskond, kes olla saab, me oleme kõik teaduspõhised, me kõik põhimõtteliselt usume ainult seda, mida me katsuda saame. Nii. Ja kõik on siis jõle uhked selle üle, et ainult tšehid on võibolla sama kõvad tüübid kui meie on. Nii, ja siis tuleb Tartu ülikool, eks ole, ja teeb uurimuse ja hakkab siis nagu sügavuti minema ja siis selgub, et absoluutselt, ütleme, on vähe riike, kus nagu usutaks igasugust uhuud rohkem kui meil. Meil on vigalasassid, mustad kassid, kristallid, 24-aastased terapeutid, hypnotiseerijad, kõik. Ja loomulikult see tähendab seda, et inimestel on nagu selge ja teatud vaimne tühimik. Loomulikult see tähendab seda. Ilmselt see on globaalne. Ja nüüd on küsimus, et kuidas ja kes selle ära täidab? Sellepärast, et See on see suur küsimus, sest ütleme nii, et ma arvan, et kui keegi suudab tekitada mingisuguse mõtte või idee, mis resoneerib võimalikult paljude inimestega, siis see tegelane ongi siis nii-öelda võibolla messias on palju öelda, aga paljude inimeste jaoks see, sest mõtlen, et kui ma vaatan aknast välja, siis mulle kohati tundub, et meil siin ikkagi toimub selline täiesti uskumatu kaootiline siplemine üha absurdsema esoteerika suunas. Ja see on suhteliselt selline paaniline soov mingisugust puudujääki endas üritada millegiga täita. Ja see, kes põhimõtteliselt suudab selle täitmiseks anda nagu parima võimaluse, võibolla teha seda isegi globaalselt, kõigi see on, ma ei tea, võibolla liiga vallatu mõte. See on see, kes põhimõtteliselt dikteerib kogu järgneva show. Ja, suur tühimik, kõige suurem tühimik on seal ja sellest me oleme täitsa ühe. Karel, mis sa selles? No, Kingsnorth on seda ka öelnud, et kahe aastaga pandi väga enamik inimeste peal toimus selline tehnoloogiline eksperiment. Ja ta on täitsa veendunud, et seda tehakse veel. Et nüüd on planeedi päästmine on üks see on jah, tundub kõige nagu käega katsutavam. Sest kui ma näen küll selliseid sarnasusi, et
kus eesti keelne kõige parem vaste oleks, et science is settled. Et teadus on nagu on öelnud on rääkinud või, või ühesõnaga seda räägiti ju pandeemia ajal ja siis oli see, et teadus muutus. Et teadus nagu on rääkinud 80 aastate lõpuski. sul on õigus, jah, toome selle paralleeli. Siis teadus muutus. Ja nüüd hilja aegu ma nägin ühte klippi, kus United Nations ja mingisugune kommunikatsiooni tegelane rääkis kliimaga seoses, et, et we own the science. Et kuidas pole? We own the science. Kes seda ütles? See üks naiste rahvas oli, mulle tule praegu see nimi meelda, aga ta oli kas mingisugune communication expert. Ma leian selle. ÜRO tädi oli. Mingi ÜRO tädi, jah. Aga päris uljas Ja siis ta veel lisas, et ja on aeg, et kõik sellest nagu teada saaksid sellest, et no see teadus on, et meie teame, mis see teadus on.